Jo, jaz sem Vac. Welcome. Pankrat mali, šta mi fali, šepam se po magistrali. Biggie ali Tupac? Biggie. Jay-Z ali Nas? Nas. 50 Cent ali Eminem? Eminem. J. Cole ali Kendrick? J. Cole. Bob Marley ali Frank Sinatra? Sinatra. Just Blaze ali Pharrell? Pharrell. Snoop Dogg ali Dr. Dre? Dr. Dre. Migos ali Drake? Drake. Burek ali pizza? Pizza. Trap ali boom bap? Boom bap. Flow ali rime? Flow. Band ali DJ? Band. Zlatko ali Trkaj? Zlatko. Nitke ali Čale Sale? Nipke. BMW ali Mercedes? Mercedes. Lamborghini ali Ferrari? Aston Martin. Nike ali Adidas? Nike. Nemčija ali Italija? Italija. Battle ali freestyle? Freestyle. Zima ali poletje? Zima. Jameson ali Jack? Jameson. Jäger ali whisky? Whisky. Netflix ali YouTube? Netflix. Facebook ali Instagram? Nič. Basket ali futbol? Hokej. Kava ali čaj? Čaj. Knjiga ali TV? Knjiga. Pes ali mačka? Pes. Pivo ali vino? Pivo. Skate ali kolo? Skate. Gore ali morje? Morje. Open air ali klub? Open air. Rock ali house? House. Kaštelj ali Metelkova? Oboje. Cirkus ali Kino Šiška? Kino Šiška. Good job, man. Good job. Šetam se po magistrali.